Allora Vabbè raga Ma ho un bel contenutino che fai Non te lo spari Vengo da 4 vittorie di fila Come perdere la streak Facendo un contenuto Visto che una volta faccio un contenuto Non ti perdo Vai Ai Allora Cento di boost ce l'ho Ragazzi là sono due giochi fortissimi Jelly Non il ragazzo italiano Ma è un tossico tipo francese mi pare Sib è un pro player del cazzo Ma ormai sarà tipo un mega pensionato Fallito tossico in culo Infatti si trovano bene per questo studio coglioni Invece il mio compagno è un bel Asiri Bello forte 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 Speriamo bene Bravo Vediamo se Stib me la regala Una cosa in book Andiamo dietro Vai Asiri questo è tutto Non ti preoccupare Cento di boost L'alzi Che fai? Ti prego Bravo Vai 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 Cielo Raga Beccatevi sto flick Mastì Eh vabbè però che palle Vai Asiri Vai Asiri Facciamoci un piccolo fake No non posso andare Ecco non posso andare Uno Ya che palle traversa Questo è palesemente Tra l'inmezzo per il mate Fake Peccato BAMP Ya hai rotto le palle Ungo questi qua Già hanno rotto il cazzo Comunque già si capisce Quando hanno rotto il cazzo Già si capisce veramente Da inizio partita si capisce Quando romperanno le palle Tutto il game Reset E fammelo fare Mamma mia Tre minuti e mezzo E già hanno scassato Bravo Si è messo paura Si è messo paura Facile Facile Facciamoci un grande kickoffino Ragazzi Molto veloce Molto molto veloce Alla mia sinistra Questa è destra ma va bene uguale Ce l'ho Perfetto Bravo Asiri Che fai La metti in mezzo Cosa sto vedendo No Jerry Non fliccare Godo Suka Vai mate Bravo Alzala Non ce l'ho Facci i cazzacci miei Se questo mi bampa Sono fottuto Godo Bampato io a lui Grazie Ma immagina Cioè immagina avere la targhetta Gran Elite LCS Vieni bampato e scrivi Grazie Ma quanto puoi stare messo male Fallito di merda Mamma che falliti Vi giuro Sti cazzo di pro player Ex pro player Coach Quello che cazzo è È un cretino Che gol Che culame ragazzi No Il mate flamma Il mate che flamma Legge di quelli avversari Allora Occhio alla botta Guarda qua Occhio alla botta Facciamoli incazzare Facciamoli incazzare No l'ho fatta anche loro Vabbè questo tira una merda Tranquilli La tira su mia sinistra Invece ho trovato a destra Godo Ah Il boost è mio No va il mate Peccato Raga sono fottuto Vediamo Asiri Cento di boost Ce l'ho Ce l'ho Maronna Meno male Tranquillo Questa è partaggisi per il boss Meno male Ho rischiato un macello Bravo Eeeh Parata incredibile Non si passa Vieni via Ho sbagliato ragazzi Godo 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 Merda Godo Parata easy Anche senza boost Devo fare lo stesso Una finta E poi Pre jump Mannaccia Bravo Asiri Via dietro E goal Ma sapete che Forse forse Devo fare una pushata aggressiva Io Via Pushata aggressiva Madonna Quasi anticipato Asiri Poi non ce l'ho Colpa mia Ce l'avevo proprio Non dovevo saltare Perché io ho fatto solo una finta Che palle 2 a 1 Ah peccato Peccato per poco Ah no Ok non ce l'aveva lo stesso Allora Facciamoci un kickoff Dietro per il mate Vediamo Oh Hanno fatto Uo che slaggata È partita Vabbè È impazzito tutto Allora Vediamo Sib Se la può alzare Io la devo soltanto controllare E basta Lando questo non pusherà mai bene Easy Pre flip Ti prego tira Open No quasi Lascia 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 Ce l'ho Faccio un piccolo alzatone Bumpo il portiere Bumpo il portiere Bombato Scusate ma sbaglio Dai ma il mate Che cazzo falami Sbaglio ha tirato Una laggata epocale Vabbè Benissimo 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 3 a 1 Facciamoci Un grande grande follow Sì Madonna che tossico Mamma che tossico Il mio compagno Ma perché Perché bisogna flammare Mamma Allora Bravo Asaki Bravissimo Vai Posso fare un piccolo Fake Per favore Non fare cose strane C'è lì Olè Easy per il boss Ce l'ho Posso dire ragazzi Easy per il boss Oggi Oggi non si passa Proprio Oggi non si passa Incredibilmente Continua una streak Su un video 5 Partite di fila Stavo dicendo Peccato 3 a 2 Facciamo un grande follow Una sabbra In casa A fine partite Ho visto Che è contenuto Per youtube Olè Ancora 100 Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Mannaggia Ce l'ho Mamma che giocata Peccato Era molto intelligente Questa pushata Bamp Niente Ai Ai Fuori No Un'altra volta Che culo Va bene Va bene Vai jelly Occhio Sib Vai mate Vai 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 Allora I 100 Ce l'ho Ma perché devi flammare Quello Ma che cazzo si flamma Mamma mia Lo giuro Quanto mi sta sul cazzo A gente Quando fa così Solo per quel grazie Che hanno scritto Inizio partito Il mio compagno è partito Mamma mia Non so se sta chiedendo scusa O sta flammando Il dubbio non rispondo Non si merda la mia risposta Non ci credo ragazzi Facile Un bacione Forza bene Win streak Incredibile Game per la top 100 mondiale Se becco contro pro player Mi incazzo Ma chi è sta gente Non me la ricordo Oddio Forse l'ho pure beccato Non mi ricordo Vabbè dai Seguiamo al chi Take off Dai Bella Vabbè mia Questa sarà una laggata Epocale Cioè non è Quella è la laggata Perfetto Palla sotto Vabbè Devo bumpare lui Vai Perché sei solo Eh no peccato Non è solo Forse solo nella vita Siamo soli Guarda questo goal Tutto grazie al mio bump Sono un genio Sono un genio Cazzo Sono un genio 1-0 Grande Allora I touch e smash Mi sembrano due coglionazzi Comunque andiamo Ci facciamo Un grande grande Followino Però faccio veloce Attaccato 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 Vediamo se funziona No ho sbagliato Via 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 Pick off di merda È stato via Vai i touch Me la passi È certo che me la passa Easy Anticipo È certo che anticipo Facile Allora Bravo Samu Per favore Vai Eh no Questa qui non ce l'ho Fake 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 Wow Distrutto Itachi Fake Pure a te E vai Samu Samu Lo so che il game Lato passante Sta emozionato Però fai cagare Guarda qui Guarda Sbim Fake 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 Pure a te fake Wow fakeati malissimo Vabbè raga La specialità di casa Ovviamente l'ho sbagliata Ma tutto calcolato Volevo far segnare il mate Per far prendere un po' di morale Tutto calcolato ragazzi Po' di morale pure a lui 2 a 0 Per il Per il boss di Benevento Ho fatto un bel tiro Questo non era facile Bravo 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 Qui raga Bisogna fare un grande kick off Guardate questo kick offino Molto molto sforzesco a destra Guarda Bim Ho distrutto E il mate Ha fatto pure un bel Un bel boost Conquistato No Sono fottuto raga Guarda che pre-jump Dove ha tirato quel coglione Ok Tashi Ce l'ho Questa la tiro solo Alta al lato Ehi Che push Bello Prinzi Eh vabbè ragazzi Era calcolato Dai va bene Va bene Allora Devo far il cazzone Questo è un game importante Anticipo Allora 12 ce l'ho Altri 12 Beccati questo Sbim Mamma che spesso è fuori Vabbè ragazzi Ma può mai essere questo Un game da top 100 mondiale Ma che cazzo Dove sono finiti Ah ma che sono questi due rincoglioniti Ma che partita è Dai Vabbè 3 a 0 Facciamo un grande Occhè la botta Così questi qua Li facciamo il 4 a 0 E abbandonano subito Così mi rovino il contenuto Guarda Ok Anticipo Eh pensavo per jump past Rip Via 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 Ce l'ho God Suka Non ho boost Non ho boost Lasciala Lasciala Mamma mia Guarda come si fa Fake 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 Si alza Wow Ragazzi faccio sto plan bison Un dio No Era una bella idea Peccato Bump Ho lasciato Samu da solo Se prendiamo quello è colpa mia Per fortuna questo mi sembra un gran segone Colpa mia ragazzi Ma il mio compagno si scusa Quando l'ho lasciato da solo 1v2 Ma è stupido Perché si scusa Se l'ho lasciato io da solo Non capisco questa cosa 3 a 1 Puff Facciamo un grande kick off ragazzi Molto molto veloce Sbim Ehi Cento ce l'ho Nessuno può battere il king ragazzi Quando il king si mette in testo Un obiettivo è quello e basta Guarda qua Sbim Ho detto sbim E vabbè L'obiettivo era di bampare Me lo sono messo in testa Ma non l'ho realizzato Bene Suka Non passi Non passi Che c'ho Cosamo tranquillo Cosamo non passi Però che ciortone Colpa mia Mannaccia G XD E la morda che sculandium Guarda Dai 3 a 2 Qui ragazzi ancora Occhio alla botta Guarda qua Ehi Sbim Ho tirato fuori Ora vado Lascia Samu Lascia Lascia Mamma me Meno male Grande Samu 4 a 2 Ragazzi Non abbiamo Dischiati Per di perdere Contra questi Che secondo me Iniziano a diventare Pericolosi Tra poco Sud di scappate Di casa Promete No Che parla Prendono Del pericoloso Facciamo Un grande Grande Follow La sabra Ringazza A fine partita Visto che È contenuto Per i tube Bravo Non è Goal Non è Goal Non è Goal Goal Bel passaggio Bel controllo Bene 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 5 a 2 Devo stare Precisissimi Mamma mia Puff Haha Il mio compagno Secondo me È fuso Ubriaco È andato Allora Kick off lento Questo lo sfondo Tutto a destra Codo Il boost è tuo Sì Perfetto L'ho lasciato Bravo Puff Ragazzi Questo qui Me la regala Lo amo Regala Me la smasci A posto Regalata Easy Mamma Che passaggino Uh Ho sbagliato Colpa mia Colpa mia Allora Guarda questo Fake Andiamo dietro Ti prego Samu Alzala Ma di là Che cazzo Stanno facendo Ragazzi Io penso Quello stia richiedendo Anche voi Ma che cazzo Fanno proprio Cacare Boo Non ho veramente parole Easy per il boss Facile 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 Grazie Abbandonato Ha abbandonato Ragazzi Vediamo Se siamo Ufficialmente In top 100 Mondiale Vediamo ragazzoni Siamo a 1749 Vediamo subito 1749 Cioè Siamo pari Va bene Faccio un'altra Così arriviamo Ufficialmente In top Un bacione Forza Bene Allora Pulo che è clean Nó No E'